Ни өсөн тәм-томдарҙы һәм ябай углеводтарҙы ашағанда нутриенттар организмдан сығарыла? Нутриенттар инглиз теленән тәржемә иткәндә туҡлыҡлы матдәләр. Тәүҙә улар беҙҙең организмда ни эшләгәнен аңлайыҡ. Нутриенттарҙың йәиһә туҡлыҡлы матдәләрҙең төп эштәренең береһе тәнгә матдәләр алмашыныуҙа ярҙам итеү. Әгәр беҙ нутриенттарһыҙ ҡоро калориялар ғына ашаһаҡ, тәнебеҙ яғыулыҡты тотоноу йә туҡымалар эшләү өсөн һаҡлауға һалған нутриенттарын файҙалана. Мәҫәлән, глюкозаны эшкәртеү өсөн тиамин, йәиһә B1 витамины, калий һәм магний кәрәк. Ошо 3 нутриент энергия етештереү өсөн кәрәк. Тағы цинк булыуы мөһим. Тимәк, шәкәр ашаған һайын һеҙ ошо нутриенттарҙы юғалтаһығыҙ, уларҙың һаҡламдарын кәметәһегеҙ. Тап шуға күрә юғары углеводлы аҙыҡ ашағандан һуң йөрәк тиҙерәк тибә. Был калий менән тиамин B1 витамины етмәгәнен аңлата. Йәнә, әйтәйек, тәндә һыу тотҡарлана башланы ти. Шул арҡала аяҡтың шайтанашыҡ тәңгәле, русса әйтмешләй лодыжки, шешенә. Был калийҙың етмәгәнен, ә натрийҙың үтә күп булыуын аңлата. Калийға ҡарағанда натрий ни тиклем күберәк булһа, тәндә һыу ҙа шул тиклем күберәк тотҡарлана. Әгәр магний етешмәһә, йоҡоһоҙлоҡ, сәбәпһеҙ тетрәнеү, борсолоуҙар барлыҡҡа килә. Углеводлы аҙыҡтан һуң тынғыһыҙланыу, хәүефләнеү кисерһәгеҙ, сәбәбе тиамин, B1 витамины менән магний етешмәүе. Цинк ҡытлығы ла күп нәмәгә йоғонто яһай. Цинк етешмәһә, тестостерон кәмей һәм иммунитет көсһөҙләнә. Цинк етмәгәндә хатта еҫ һәм тәм тойоуҙы юғалтырға мөмкин. С витамины тураһында ла әйтеп үтер кәрәк. Химик составына ҡараһаҡ, уның молекулаһы глюкоза молекулаһына ныҡ оҡшаған. Тик беҙҙең тәнебеҙ шәкәр менән С витамины араһында шәкәрҙе һайлай, ә С витаминын түгел. Тимәк, глюкоза күбәйһә, С витамины һаҡламы кәмей, сөнки тән глюкозаны һайлай. Был тәнебеҙҙең бер механизмы. Икенсеһе, байтаҡ ваҡыт буйына күпләп шәкәр һәм ябай углеводтар ашаһағыҙ, ҡанда глюкоза менән инсулин кимәле күтәрелә. Был инсулинға резистентлыҡты барлыҡҡа килтерә. Хәҙер аңлатабыҙ. Инсулинға резистентлыҡ булғанда күҙәнәктәр глюкозаны ғына түгел, аминокислоталар, витаминдар, макро һәм микроэлементтар кеүек башҡа файҙалы матдәләрҙе лә бик ауыр үҙләштерә. Шуға күрә диабет алды һәм диабет менән ауырыусылар туҡлыҡлы матдәләргә ҡытлыҡ кисерә. Туҡланыу ғына түгел, нервы, күҙ, бөйөр, йөрәк менән бәйле ҡыйынлыҡтарҙан да яфалана. Быларҙың сәбәбе тәндә нутриенттар етешмәү. Тимәк, диабет ваҡытында булған ауырлыҡтарҙы кәметеү өсөн нутриенттарға бай аҙыҡ ашарға кәрәк. Ябай шәкәрҙәр һәм тәм-томдар менән генә туҡланыу тәнебеҙҙә витаминдарҙың, башҡа нутриенттарҙың һаҡламын кәметә. Хәҙер һеҙ быны беләһегеҙ.